Hello everyone, welcome to Spice Into Channel. Yani, umhlaba wonke is mourning the passing of the legendary former Bafana Bafana coach Clive Barker, who died at the age of 78 on Saturday. And then his death was confirmed by his family, which had a statement that reads as follows. "It is with profound sadness that the family of a former Bafana Bafana coach Clive Barker announced his passing on Saturday, the 10th June, 10 June, after a brave battle with Lewy body dementia, LBD." The statement read. So kuningi kakhulu ukukhuluma nokukhala kakhulu lapho. Uzokhumbuleka ke uClive Barker ukudume kakhulu ke ngokwaziwa ukuthi ke wayeqeqesha iqembu ke lesizwe iBafana Bafana, wayithatha ke waze wayibeka kwi Africa Cup of Nation glory ngayo ke unyaka ka-1996. So kuningi kakhulu ke nje, isililo sikhulu bandla. Sithi ke rest in peace, baba Clive Barker, uyibekile induku ebandla.